Bukannya walaupun hati terasa berat. Saudara-saudari yang dihormati, tugas seorang ayah amat besar sekali. Anak adalah amanah, dan amanah itu akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang tersekat jalan ke syurga kerana dengki pada jiran. Ada yang tersekat jalan ke syurga kerana tidak melakukan tanggungjawab sebagai seorang ayah. Masalah pendidikan mestilah diambil berat oleh ayah dan ibu, kerana kewajiban kita bukan sekadar memberi makan dan minum, memberi ubat di waktu sakit, menyediakan pakaian. Lebih dari itu, pendidikan akhlak, pendidikan iman juga mestilah dilakukan. Kesilapan dalam pendidikan akan membuat anak-anak tidak menjadi anak yang baik. Di antara kesilapan di dalam pendidikan yang banyak kita berjumpa ialah kurang berlemah lembut dengan anak-anak, guna nafsu tanpa alasan, jarang makan bersama anak-anak, membezakan kasih sayang, tidak mengambil berat tentang pendidikan anak-anak, tidak ambil tahu tentang pelajaran anak-anak, membiarkan anak-anak bergaul bebas, tidak menunjukkan contoh teladan, tidak membimbing anak-anak mematuhi syariat, tidak suka memberi nasihat, dan banyak lagi kesilapan-kesilapan yang perlu kita betulkan. Nasihat menjadi contoh dan berdoa, itulah yang perlu kita lakukan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yang keempat, ketaatan Nabi Ismail kepada Allah dan patuhnya pada semua arahan ayah. Itulah sifat anak sejati. Itulah sifat anak yang soleh, anak yang disifatkan oleh Allah sebagai zinatul hayati dunia, sebagai perhiasan hidup di dunia. Anak-anak perlu merasa sangat terhutang budi pada ayah dan ibu. Ibu yang mengandung kita dengan penuh letih, penat, nyawa terasa hampir tercabut. Ayah pula bekerja tanpa mengenal letih dan lelah. Kepenatan ayah hilang apabila melihat anak. Besar pengorbanan ayah dan ibu tidak dapat dikira. Hari ini anak-anak perlu tepuk dada, tanya diri sendiri, apakah yang kita buat terhadap ayah dan ibu kita? Apakah yang kita buat perkara-perkara yang menyakiti ayah dan ibu? Apakah dosa kita terhadap ayah dan ibu? Rasulullah SAW pernah bersabda yang bermaksud, kemurkaan ibu menutup lidah mengucap dua kalimah syahadah di akhir hayat. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan dalam surah Al-Isra ayat 23, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Maksudnya, dan Tuhanmu lah memerintahkan kamu jangan menyembah selain dari Dia, dan hendaklah kamu berbuat baik terhadap ibu dan ayah kamu. Kalau salah seorang atau keduanya sudah tua dalam pemeliharaanmu, maka janganlah sekali-kali kamu mengatakan kepada keduanya "Uff", dan janganlah kamu membantah mereka, dan bercakaplah dengan mereka kata-kata yang baik. Ramai orang yang menangis menyesal sewaktu ayah dan ibu meninggal dunia kerana dia tidak melakukan tugas sebaik-baik sebagai anak. Oleh itu pada pagi ini, cubalah kita periksa dan cek diri kita terhadap ayah dan ibu. Bagaimanakah dengan kasih sayang kita terhadap ayah dan ibu? Sudah berapa kali kita membuat perkara-perkara yang menyebabkan ayah sedih dan ibu pula menangis. Sewaktu ibu tua dan miskin pula, berapa duit yang kita hulurkan kepada mereka? Adakah pernah kita membantu mereka makan minum mereka, pakaian dan tempat duduk mereka? Sudah berapa kali kita bercakap kasar dengan ayah dan ibu? Sudah berapa kali kita berdoa untuk ayah dan ibu? Imam Ghazali pernah berkata, tidak suka berdoa untuk ayah dan ibu menyebabkan kepayahan dalam hidup. Bagaimana layanan kita sewaktu ayah dan ibu sakit dan demam? Dan 1001 pertanyaan yang mesti kita hadapkan pada diri kita untuk menjadikan diri kita anak yang soleh,
anak yang disukai oleh ayah dan ibu, anak yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Yang kelima, pada hari ini, hari-hari tasyrik, kita disuruh berkurban kambing atau lembu. Pahala dan ganjarannya amat besar sekali. Bagi kita maklum, sebagaimana kita maklumkan hikmat dari kurban itu, antara lain satu, untuk mengambil iktibar dan pengajaran dari ketaatan Nabi Ibrahim alaihissalam. Yang kedua, menghilang sifat bakhil dan kedekut dari dalam diri manusia. Yang ketiga, menanam sifat peduli terhadap masyarakat dengan membahagikan daging-daging kepada fakir miskin dan orang-orang yang susah. Yang keempat, tanda kesyukuran terhadap rezeki dan nikmat hidup yang Allah telah berikan, yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Hajj ayat 32, "Walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallah 'ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu wa basyiril mukhbitin." Maksudnya, dan bagi tiap-tiap umat telah kami syariatkan penyembelihan kurban supaya mereka menyebut nama-nama Allah terhadap binatang ternak yang telah direzekikan Allah Subhanahu wa taala. Maka Tuhanmu ialah yang Maha Esa. Karena itu berserah dirilah kepadanya dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang patuh. Muslimin muslimat yang berbahagia sekalian, umat Islam yang baik ialah umat yang senantiasa mengira, yang senantiasa menghitung diri sendiri, mengira, menghitung dan menyadari diri tentang umat kita